Aku udah beberapa kali review dan bahas keyboard Alice, tapi baru kali ini pegang Alice ortolinear yang tentunya jadi pengalaman baru bagiku. Lalu apa sih pembeda layout Alice Ortho dibanding Alice Staggered? Untuk Alice Ortho, row paling atas sampai bawahnya lurus. Buat user normal layout sepertiku pasti butuh pembiasaan. Namun layout seperti ini bisa bikin cara mengetik lebih efisien karena semua keys penting ditaruh berdekatan, seperti backspace serta enter yang diletakkan di tengah. Alhasil mengetik jadi lebih rileks, cepat dan akurat. Sekarang kita bahas keyboardnya. Secara tampilan sangat eye-catching, apalagi varian neon sepertiku. Warna hijau stabilo pada case nyala banget dan aku suka. Tapi kenapa ada dua logo X Plus? Satu di sebelah row kiri, satu lagi di bagian atas. Padahal satu aja bisa kan? Untuk keycaps berwarna transparan dengan sisi atas frosted white sehingga legend masih terlihat cukup jelas. Tapi kalau LED hidup jadi agak samar. Aku sih prefer matiin LED. Kualitas keycaps cukup oke, berbahan polikarbonat setebal 1,2 mm. Feelnya tidak terlalu licin seperti keycaps polikarbonat lain karena sisi atas dibuat frosted. Pada spasi serta enter diberikan aksen warna biru dan merah seperti warna logo X Plus. Lanjut ke switch, nothing special sih, pakai Gateron G Pro 3.0 Brown. Feel tactile berasa light. Untuk spring pink minim, tapi masih ada sedikit scratch. Loop pada slider stem cukup oke. Sudah ada LED diffuser juga. Poin positifnya nggak ada interference walau PCB masih hot swap 5 pin universal north facing dan V-keyboard menggunakan cherry profile keycaps. Untuk stabilizer minim rattle namun terasa mushy. Preloop pada wire tipis namun tepat pada tempatnya. Sayang stem belum pre-clip sehingga kita perlu melakukan sedikit tuning guna memaksimalkan performa step. Jadi gimana hasil suara X Plus V-keyboard? Langsung saja kita dengarkan. Gimana sound profile-nya? Stabilizer emang kurang oke, tapi sound profile padet kan? Padahal nggak ada dampener sama sekali kecuali switch pad. Ini bisa terjadi karena bahan akrilik yang digunakan tuh tebal banget sampai nggak ada ruang untuk platform. Secara build quality jadi berasa solid, beratnya aja sampai 1,3 kg. Aku pun gak nyangka kalau bahan akri bisa solid ini. V-keyboard dibekali dua konektivitas yaitu wired serta bluetooth. Kapasitas baterai standar 3000 mAh, cukuplah dipakai seminggu dalam keadaan LED mati. Untuk menyalakan keyboard, kalian bisa gunakan toggle switch on off di bagian bawah keyboard. Selain itu, terdapat 4 buah rubber feet. Walau tanpa high adjustment, tapi tapping angle pada V-keyboard sudah nyaman buatku. Terakhir, hal menarik untukku ialah diberikannya tas keyboard sekeren ini. Jadi buat dibawa-bawa lebih aman. Overall, V-keyboard adalah keyboard menarik tapi bukan buat semua orang karena aku aja masih kagok walau sudah pakai beberapa hari. Butuh pembiasaan cukup lama. Tapi kalau kalian memang terbiasa ngetik di Ergo, apalagi Ergo Ortho, tentu saja bakal cocok. Terlebih build quality serta finishing V-keyboard terbilang bagus. Mungkin perlu tuning step dan ganti switch aja biar maksimal. Semisal kalian tertarik bisa cek link di deskripsi. Sekian dariku, terima kasih.